Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh bang, eh bang, jambu klutuk dari pasar Minggu. Warnanya merah seperti mata. Mata air ngantuk lama menunggu. Saya pikir abang sama rombongan kepada datang. Iya, sama matahari lagi. Pulang subuh tadi. Eh bang, petik pepaya pilih yang mateng. Kalau masih ada sisa pada kejemur. Kalau di hari saya sama rombongan gak jadi datang. Urusannya di pengapit bisa nyebur sumur. Lantaran dia bakal nyesel seumur umur. Apalagi urusan begini kayak pernikahan bang. Ibarat kata orang Betawi bang, petik sawi pilih yang matang bijinya sempal ayah lempari. Kalau yang namanya orang Betawi, pantang kagak datang bang. Apalagi kalau udah janji pantang dia ingkar. Cakep bener bang. Iya, pantang ingkar janji. Eh bang, kayu gelondongan dari Kemari. Bang Maskud yang jadi penjualnya. Abang sama Doto sama rombongan datang kemari. Saya pengen tahu apa maksud dan tujuan. Oh, jadi belum tahu bang. Belum, belum kasih tahu. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan tentunya, ada matahari. Kalau bukan lantaran anak perawan tadinya di dalam tuh bang, nggak mungkin bang habis sama rombongan datang kemari. Apaan perawan? Iya, masa nenek-nenek. Kagak ada. Bang. Gua makan lagi. Janda Tahu bang. janda nggak mau janda emang. Eh bang, burung nuri terbang di awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Eh bang, abang rumah rombongan datang si lantaran perawan. Emang di kampung amang udah kada cakep. Iya, kalau ngomong. Kemarin perawan kita diambil di rusun, kan udah ambil lagi. Habis bang, dibawain semua. Doyan apa maruk bang? Bang, burung nuri jangan ditangkap. Kalau ditangkap dia bisa mati. Jadi Bang Hafiz sama rombongan kemarin bukan lantaran di kampungnya nggak ada perawan yang cakep. Tapi lantaran tuh Neng Dita katanya udah nyangkut di hati. Tangan, kita mana tangan? Gua dibilanginnya begitu sama majikan gua. Makanya juga jauh-jauh datang kemari. Tanya, Dita mana? Dita mana? Belum mandi nih. Eh bang, kagak salah abang beli lemari, mensayang tuh lemari kagak ada kuncinya. Eh kagak salah abang datang kemari, mensayang nih kita udah ada yang punya. Mau tahu bang, siapa yang punya? Mau tahu nih. Oh, ini yang punya. Woi, tidak bukan main. Bahkan ceruk tuh kuburan Cina, kuburan Islam Bang Apis yang ngajiin. Biar katanya tuh tadi Neng Dita udah ada yang punya model begini. Bang Apis tetap maksa minta dijadiin. Waduh, hebat banget kali. Paku juga nih jawara. Bang, jauh bang dari Matraman soalnya. Matraman. Ya iya. Belum mana dulu bong. Hah? Belum mana dulu bong. Daerah ke kiri. Sampai penjaringan. Iya. Sembaran semua. Enggak nyampe ke laut. Apa tuh? Nyemplung situ. Eh bang, ikan betutuk mati ditusuk dalam kuali kudu masangnya. Ayo punya palang pintu pegang ini masuk sebelum abang penuhi syarat-syarat. Oh jadi kalau mau masak ke kampung situ. Lupa mulu lu. Ada salah. Sekolahnya nggak pernah makan bangku sekolahan kali ini. Iya. Ayam kali gua. Bang, tukang minyak membawa surat-surat dibuka isinya Yasin. Berapa banyak nih dari sini abang punya syarat satu persatu tolong jelasin. Jelasin bang. Jelasin bang, Jelasin, Bang. syaratnya. Semuanya nggak bakal mundur. Kakak KTP. Hah? Bikin PJN apa tadi? Agus sendiri Agus. Eh bang punya tanah, tanamin sawi, badannya basah habis mencangkul. Eh bang kagak abdol jadi orang Betawi kalau nggak bisa ngaji ama main pukul. Ya bisa aja gue ya. Syaratnya bisa ngaji, Sama main pukul. main pukul. Urusan ngaji kasih tahu. Tindak. Bang, Tindak. apa urusan ngaji nggak usah pakai ditanya bang. Jangan juga. Ini juga lulusan pesantren. Pesantren kilat. Kata gue siapa? Cuma 2 hari doang. Tuh, bang, Pak apa Bang Hafiz mah sering di musola, Bang. Ngapain? Nggak boleh ngeliat sejadah nih, main tidurin aja. Kan pikir kali. Merebut kali di mah. Enggak bang, tapi di musola emang kekunci di musola. Udah, Saya udah lihat kemarin, Bang, KTP-nya. Bang Ajis mah lagi Islam Konghucu. Apaan tuh? Keturunan dari engkongnya sampai cucu. Berarti Islamnya tulen, Bang. Cakep, Bang, itu cakep udah. Iya, kalau urusan main pukulan Bang Ajis bawa tukang pukul. Bang, bulan rawah jangan dihitung-hitung, baca rawi kudu pelan-pelan. Saya malu nih jadi anak Betawi sama arwahnya Bang Pitung. Kalau nggak bisa ngaji sama main pukulan. Woi. Jatuh dia pukulannya. Bang, beli dodol ke situ babakan. Dodol dibeli pakai gowangan. Bang, biar Abdul saya jaga saya punya majikan. Saya pengen lihat di salon pengantin buka kembang. Oh, kudu jurus gitu, Bang. Iya dong. Rapi-rapi begini, Bang. Biarin nggak apa-apa. Kudu, cuma Tes dulu. kudu. Buat apa nih Bang Habis sudah bawa-bawa tukang pukul, Bang? Mana tukang pukulnya? Cek, gua pukul. Apaan itu? Mana itu gua? Itu gua pukul. Ye, di kebunnya. Mana pernah di jalannya lurus pulang ke rumah makan nasi rames. Kalau ini hari Bang Habis dipaksa buka jurus, saya khawatir, Bang, nanti malam pertama dia bisa lemas. Iya. Mas, gue gantiin. Aduh, gimana kalau nggak gantiin? Bang, Bang, Bang Habis bawa tukang-tukang. Udah, ayo, pukulan. Kasih tahu Gua pengen tuh. lihat, Pak. Tunjukin. Ayo, Bang, jalan-jalan ke Rawa Buaya. Pulangnya lewat Semanan. Kalau lu muter yang namanya Jawara. Nih gua buka permainan. Jawara, Jawara, Jawara. Bang, logikanya begitu. Bang, jalan-jalan ke Rawa Buaya. Saya pakai Pulang. Lidah lu udah begitu. Yang diulang juga sama aja, saudara. Sama aja. Yaudah, gitu doang. Udah gitu doang. Bang, tenang, Bang, jalannya lurus. Pulangnya lapar makan ayam penyet. Begitu doang lu punya jurus. Gua pikir pertunjukan tuh monyet. Bang, permainan lu tak gitu doang. Udah, gua punya permainan nih. Tuh mana? Bekel. Masih pakai orang tua. Bisa cuma gondrong doang badan gede. Main bekel. Mana jagonya, Bang? Nih, jagonya. Woi, Bang. Kalau jalan ke Senayan, hati-hati jalannya sedikit. Ada kurang kesampean. Lu mata baru batalin. Ada. Ada Wijay, ada Wijay. Ayo. Iya, iya. Bang, kenapa? Bang, Bang, musuh bendera disebut disebut. Kali ini Jawara yang paling imut. Bang, hujan gerimis saja dari pagi sampai malam. Ya. Udah banyak anak perawan yang sejengat gua kayak bintang film. Buset. Bang, pindah film apaan? Yang subur nih. Stephen William. Anak-anak layangan. Bang, ada siang ada malam. Ya. Litan di Rawa Gempol. Berkata muka lu kayak mirip bintang film, nah muka lu kayak tetel kerampol. Pernah kali mau pepes. Dia kata telepon, Bang. Ya, Lu bilang jalan-jalan ke Rawa Gempol naik kereta nggak pakai celana. ya. Udah gila. Sepatunya ada yang lain apa? Jalan-jalan ke Rawa Gempol naik kereta nggak pakai celana. Ya. Dia kata muka gua kayak tatakan ompol, bini gua kayak Nagita Slavina. Kapan lagi malam ini, Bang? Udah, Bang. Ayo. Ya. Bonceng marah, batangnya lurus. Cakep. Ketiup angin dia bergoyang. Iya. Lu jawara. Yang paling kurus. Kita mau kepret barangnya dulu gua bilang. Mata gope lagi jatuh. Emang lu kurus? Main tambelan pakai gabes. Itu pantun minggu. Udah lah bang, Kebayoran Lama lewat Cilambar. Nggak usah pakai lama, penghulunya udah nggak sabar. Ya, udah ya. Udah, jadi balik dah. Apa lo? Weh, katanya yang punya penita itu berarti majikan lu. Oh iya salah, maaf. Salah. Bisa tangan. Belum nyarap, belum nyarap. Main yang bener bang, main. Kalau latihan dateng. Capek gua. Ada. Apaan gua sutradara. Mau makan ya? Kalau nggak menjawab. Payungnya ada lagi nggak? Majikan saya panas. Payung, payung, payung. Udah, udah, udah. Ayo sebulan. Eh, udah lah, udah capek gua makan dulu. Gua mau ke prasmanan aja lah. Bang, sekarang Selasa, besok Rebo. Cakep. Besok Kamis. Ini Sabtu. Bang, sekarang Selasa, besok Rebo. Anak bekicot yang lu matiin. Kalau emang lu merasa jago, sekarang juga lu buktiin. Udah nggak usah main lagi. Sama. Gua punya lawan paling gila. Gua bego lagi. Oh, nanya gua mati. Main lah. Udah. Ayo udah panas nih. Dia lagi ada yang kena. Tuh, dia, pakunya kalau mau dicabut begini. Ya, oke, sip. Gak ada yang jatuh, tempat cuma ini. Hei, itu temen lu. Wah, oh, suruh dong. Udah begitu doang, Bang. Banyak, Bang, tenang. Ada ini Banyak. mau maju lagi nih. Ini maju. Jangan, jangan lawan itu. Nih, nih. Jawara gue yang rada budek aja deh. Ayo. Rat, lo dikata-katain lo. Ntar habis main pokoknya banyak ngopi. Hah? Ngopi ntar ada. Sono. Ntar makan mulu. Ngopi! Dulu, tadi siapa pengantinnya? Dari sini siapa Lu pengantinnya? nggak denger, gua udah ngomong bonita, ini Bang Apis, lu nggak denger, budek. Ono dia no, begini maju lo. Ah, gua tembak lu. Ah, apa? Juragan gua mau masuk. Iya. Lu mau ngalang-ngalangin? Ya, gua halangin. Kasih tahu juragan lu mau kemana. Lu ngapain mau rombongan kemari? Lu nggak tahu dia ganggu mau kemana? Kagak tahu. Mau ke pelaminan. Pelaminan. Persalinan. Bener dia ngomongnya. Iya. Salinan, lu Lu ketemu jauh apa jadi belum ini sih? Oh jadi juragan lu mau ke pelaminan? Sono dikit apa? Ogah banget kena panas ya orang. Oh jadi lu mau ke pelaminan? Ya. Pelaminannya gua rubuhin. Dirubuhin, gua dudukin di karpet. Karpetnya gua gulung. Gua dudukin di ubin. Ubinnya gua berakin. Kamar, Gua kamar. Ayo gua ikut dah. Ngikut. Bisa banget. Tahu nih yang ngalang-ngalangin, biar cepet-cepet lah. Ya. Penghulunya udah nungguin. Iya, ayo. Udah ngalangin, udah harus kaku doang nih mari. Parah. Lah, ya. Ngapa? Lu mau berantem, mau mantun, mau ngapain nih? Au, mau ngapain? Bang baju hitam tanah hitam dia pakai benang. Jadi dari Banten, jadi dari Banten. Ya. Siapa yang menang? Jadi nabrak. Tangannya mau tai. Pantes juga mainannya bola bekel. Masih berani lo. Kunci, kunci. Jangan sih. Masih berani lu emang? Berani lah. Tapi kagak mau udahan. Datang lu, dan lu sunatin aja dia, biar kapok. Iya, sunatin aja dah. Habisin. Tadi lu punya senjata, mana senjatanya dia? Warin. Lari. Gitu. Golok lo. Oke, dari gua nggak bawa sendiri. Dari gua bawa pusaka. Lu lihat pusaka gua, mata lu melotot. Panggil. Panggil, coba panggil. Enggak apa tali utang putus. Ini bisa. Nah, tuh biarin, niat, niat, niatnya. Sayur jadi ribet. Kalau bawa mainan, bawa centong sayur. Bang, gua udah nemu di mana ya? Jawara. Lagi dia golok. Terus, Gua begini gua. buset. Pantesan. Awas nonton, di pojok. Ini begini bang, kayaknya kalau di rumah kalau bininya nyuci dia yang jemurin nih bang. Di luar doang kalah. Nah, udah, habisin. Lalu mana? Eh bang, anak gua kicot di atas genteng. Cakep. Gua mulus, gua jajarin. Bacot tuh jangan so enteng. Berapa jurus gua ladenin? Musrik. Siapa aja yang beli? Nyari duit juga, nyari duit. Kenal musuh kenal lawan ini mana? Mana usah ambil jawara. Udah. Nggak mau ngalah pisan lo. Akhirnya kalau masuk ke panas. Maafin nih bang ya, gue ya. Lu cariin bini lo dah. Emang gue nyari jawara di depan apa aja begini. Nggak sebabat sama badannya. Bawa senjata aja buat apaan? Ebang mangga bukan sembarang mangga. Mangga yang satu tolong dipetikin. Ebang bangga bukan sembarang bangga. Mantu kayak yang penghabis yang diharap-harapin. Jadi kita diterima nih bang. Boleh. masuk dah bang. Alhamdulillah Bang Apit kita diterima. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.